Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my channel. Happy Sunday to you all. Hope you are all doing fine. Yes, my correct people, I'm back again with another video. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across this my channel, abeg make you no forget to subscribe and just click that notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, una no go fit dey miss am. Yes, my correct people, this video when I wan dey show una so, na two in one o, but I go first take am from Davido side. I know say some people go dey wonder say wetin Davido do again for that particular video when una see at the beginning of this video. We know say that matter don first get the time when the thing take shake internet, sake of say people come talk say Davido dey chop this American model. Say the thing na im come be like say e come even cause wahala for him with Chioma. E come be like say him with Chioma sef, dem don share garri. Right now, now everybody don waka im own, everybody don stay for im lane. Now people come dey drag the matter left and right. My correct people, no be small thing o. In case you never watch this video, make you go through my channel for the one when I drop some days ago. Una sef go see am for there. No be small matter, eh. So my correct people, the matter na as the thing come be like say the thing be like say e wan dey die down small. Be like say the thing wan dey come down small. Come be like say we no dey hear again. Meanwhile, when this thing happen, nobody hear from Davido, nobody hear from the girl himself. This lady wey dem dey call, whether na Mafia, the American model, nobody even know the kind relationship sef wey with Davido get. Whether dem dey chop each other o, whether dem no dey really dey chop each other o, nobody even come out to talk say all the news wey people dey carry up and down, say na lie or whether na true. Meanwhile, Davido dey come out every day, dey drop different different video. E choke, e do this, e do that, dey do different different things. But this area, e no just touch am at all at all. That one come make many people dey suspect say e be like say this thing wey dem dey talk na true, say Davido really dey chop this babe, and na because of that one na im make him with Chioma share garri. My correct people, as the thing come dey reign like that o, na many people, you know, na you trust our people, na dem don fly go this lady, this American model. So dem don fly go her handle, dem don go dey check everything about her, dem don go dey see who she be. As if that is not enough, na im dem start dey ask am different different question. Dey ask am say, na true say na you be Davido new babe na? Hey, you hot o, my correct people. If you see wetin people dey drop for there, in short, I can't even say where all these people pass come. If you see the way that they hail am, the way that they talk say you fine pass Chioma, you be this, you be that. I come talk say, this one no be the same people wey be say if you mention Chioma name, e go be like say they won't hold you for neck. E go be like they go tell you make you no even mention the name for mouth at all at all. Na the same people now that they still full this babe page now, abi her handle, dey tell am say she fine, she hot, say they no even fit take am compare Chioma. I come say na wa for this life. Some people get two face. My correct people, no be that one be the main gist o. The main gist wey dey inside the matter be say, this babe now, she don respond finally, in the sense that e no tell anybody say whether him with Davido dey get relationship, whether they dey chop each other, whether they dey kerewa each other or not. The only thing when she talk, she talk say na her private life, say she get right to do wetin she like. Everybody still get right to do wetin they like, make dem leave her alone. Say na her private life. Anything wey be say him with Davido do, na her private life. Nobody get right to ask am wetin dey do with Davido or not. Say for the fact say people dey talk say na him with Chioma, that is Davido with Chioma, they don share garri. Say na because of her na im happen. Say he no get any explanation for anybody. He no go fit answer anybody. The only thing wey he know be say she do what she want. He say, "I do what I want," and nobody get right to ask am say make she no do wetin she want. So my correct people, she no need to stretch am pass there. We don already get the message say nobody get right to ask am, which means the thing wey we dey think and the thing wey we dey pem since, all this talk wey we dey throway up and down since, that means say na true, because she no even deny am say, "Abeg, make una no put food when I no chop, make una no take am rub my mouth o. I no know wetin happen to Chioma Davido. I no get anything with Davido." E no talk like that. She only talk say she do wetin she want and she na her private life, say anything wey she like, she fit do am. Meanwhile, the Davido himself, e no come out, e no deny this thing. My correct people, una don see the whole matter. We no need to dey wait for them to come carry microphone come to come dey talk the matter before we go believe, because some people dey like that. They won't hear personally from Davido mouth, or they won't hear from the Chioma mouth. Say go come carry the microphone, go come dey make live video, say, "Yes, na true, I dey chop this babe. Na true, me and Chioma no dey again. Na true, everybody don waka im own." Ehen, before they go believe. Even some people sef still dey wey be say if dem still see am for the live video sef, they go still follow you dey argue. So my people, make we just leave that side. Say wetin una think about this matter. Say Davido, that means say this babe now, before e come talk say make dem leave am na her life, na wetin she want, she get right to do am. That means say indirectly she don confirm am say wetin we dey think say na true. Abi my people, I lie? So my correct people, I just pray make God help Chioma in the sense that wetin really cause problem for him with the Davido, we no know, because una go bow say some things dey now when e dey inside, when e cause problem for Chioma and Davido, when e be say Davido sef no even wan talk am come out, in the sense that e no wan make the thing come. You know say if e talk one thing now, people go come turn am to be another thing. You just feel say e just leave, let the sleeping dog lie, just keep am like this, dem keep am cool. Davido keep am cool, the Chioma keep am cool. Una no know wetin dey under, because I dey talk this thing every time say Davido cancel assurance, and Davido no marry Chioma. Say e no be because of money. So something must dey. That Peruzzi matter when we hear one time, when be say dem clear everything, dem chook everything for under carpet. Nobody know whether na lie, whether na true. Una no know wetin dey inside. Some things fit come when be say the Davido, because of the respect sef, e no wan bring am come out, e no wan talk am come public. So my correct people, make we just leave them like that. Anyway wey e be, make dem take am like that. But for me, and if na so God say make e be, make e be like that. Dem no go fit just share garri patapata because that pikin when e dey for inside. And even though say dem share garri patapata sef, this Chioma sef, e no get the time when be say e come be like say e come dey suffer. No. Go ask Sophia. You know how much that one dey receive child allowance. Hey, hey, Davido dey try for that aspect. Davido dey try well well. Hey. So I no believe say e go just easy like that. And apart from that one, na Chioma sef, na the thing go shake well well. Why? Because I dey talk am because she don test celebrity life. So for her to come dey live normal life again, e go hard well well. Yes, when e don test celebrity life, that hail and hail. If Chioma and Davido really, dem no really dey again, before 1 year, nobody go talk about Chioma again. Nobody go hear about her again. So when dem don test that celebrity life, e dey hard for them to come live normal life. So my correct people, now the one when e dey ground, so now I bring for now, say this lady now, she don clear the air. She don talk say make everybody mind their business, make dem no ask am which relationship im get with Davido. Say she do what she wants. Say na her life. Say everybody get right to do wetin dem want. So anything una think for inside, make una sef just still drop una own comment below at the comment section. Yes, my correct people, I go leave una for this side, so I go bounce to the other side of the gist wey dey here. So this particular one, na Edo State, na the thing for dey come. This man wey una dey see so, this man wey una dey see so, dem say na pastor for Edo State for there. I no wan mention the church name o. Make some people for no come hold me for neck. But na that Edo State, na im dey do the pastor. So the whole matter start like this. This particular woman wey be say e get belle, na im come accuse the man, come tell am say, see wetin the man do am. She, according to her, as the news take come, she talk say she don get belle, and that her belle na instead of 9 months, everybody knows na 9 months na woman belle dey reach, her own come be 11 months. And before this her belle reach 11 months, she say she dey get different different dreams every day, and the dreams wey she dey get, the dreams no just good at all at all. And moreover sef, the belle na come pass the time when e suppose to reach. So that one come make am dey fear say e know say things are not okay with her. Na she come cry go meet this her pastor. This man wey una dey see so, na him be her pastor. She come go meet am o. And she come go meet am, na she come explain her situation to am say, apart from say this belle don reach 11 months instead of 9 months, the kind dream wey e dey get every day, e no understand himself again. Abeg, you go help am. You know say when e don reach religion, if we dey talk now, people go talk say dem dey talk. Our people carry am for head. They carry the thing. They, you know when they dey say they carry something for center of head, na so they take carry am. They dey, when don reach pastor, they carry am like say na God. So now this woman come go meet this man o, this pastor wey dey call himself pastor. He come tell am say, see, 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 see o. He come explain to am. Now the man come say problem no dey. As you just dey tell me so, just follow me enter my office. Now the woman follow am enter office. So be say na pastor na him trust am, na him come follow am enter office. As they reach office now, na the pastor come tell am say make he comot the cloth. The woman come really comot the cloth o. As dem talk o, they say our mumu never do. She come really comot her cloth. Woman wey e get belle for another man wey be say no be say na her husband. He come comot the cloth o. Sacrificial lamb. I don't know as I go take talk am. They say na humble servant. Make I put am like that. Now she comot the cloth o. Before you know it now, this pastor don start to dey anoint her kpekus. Hey, hey, my people, make una see wahala. This pastor come dey pack oil put for her kpekus. He come talk say na deliverance he dey do. Say he dey anoint the kpekus. No be only there o, even her male sef, na so the man massage everything, talk say na anointing na him dey do the woman. Hey, hey. No be small thing o. This woman, na she relax. She let this man do everything kampe kampe the way the man want am. After the pastor don do am finish now, e come be like say her mind dey judge am or something like that. According to her, she said After some days now, she no come dey feel the pikin wey e dey her belle again. Say she no come dey feel say e no come dey move again, e no come dey kick again. And so na from there fear come catch am. Na there now she come open mouth go tell her husband say, ah, see wetin happen o, see wetin happen to me and pastor o. See how pastor take oil anoint e kpekus and e watermelon. So now e pikin wey e dey belle now, e no even dey hear the sound again. Una know some Nigerian men now. Na the man now, e no even waste time. Before you know it, e don pack all those agberos and all those jaguda. They don go land for the pastor house, eh? They come first take hands, you know, arrange am first before Olakpa come enter inside. So as we dey talk now, they don carry am go Olakpa place, they don carry am go their station for there. But according to the pastor, he dey talk say he no force the woman, and the woman come cry meet am, and na him work na to do anointing. Na him anoint the woman e kpekus and e bo, that is, e watermelon wey e carry. So he no do anything bad. Na the woman ask for help, na him give am help. Meanwhile, many people now dey blame the Olakpa and the husband, say make dem leave the pastor alone, because hence na the woman do am willingly, because dem no force am. Dem tell am say make she comot her cloth, and she see say this man dey put hand for her kpekus and everything, and she still keep quiet, she no talk. Na after some days na she come dey tell her husband say see wetin happen. Say dem no too blame the man. So my correct people, I no know wetin una think, because me myself, I dey think am say woman like this, when man don, that another person don tell you say make you comot cloth already, now you don't even know wetin dey happen now. E fit even be say another thing dey wey e happen, wey e pass that one sef, maybe fear never even let the woman talk. And na so I dey talk, na so I see am, my correct people, because for the fact say before the man come dey anoint your kpekus, another thing go take place now. So make we leave the matter for there. Make una sef judge am by una sef, how una see am, wetin una think. Make una just leave una comment below at the comment section. So my correct people, I go leave una for here today. I go see una for my next video wey no go too take from now. Abeg, if e be say today na your first time wey you dey come across this my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and just click the notification bell, so that anytime wey I throw ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. So my correct people, I go pack for here today o. I go see una very soon for my next video. And those of una wey be my returning subscriber, I no go forget to hail una o. I thank una, appreciate una so much. Have a blessed day. Bye bye.